Allora, solo un secondo, c'è un piccolo problema con la chitarra, adesso è tutto a posto. Perfetto. Villasor. Grazie a Giacomo e a Stefano. Eh, applaudita, applauditissima l'esibizione degli amici e delle amiche di Villa Sor, gruppo folk Sorres. Gli amici in prima fila hanno espresso la loro considerazione e facciamo un bel applauso agli amici di Villa Sor. E continuiamo questo viaggio, fra poco canteremo anche insieme perché intervalleremo un po' eh, questo momento legato.